vekpi in shalom. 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 Topa nopna in mimal khat sim hong sulzuih ta hen. Lungdam hang ei. Hello, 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 test one. Okay. Tua hi leh. Tuni takin ah Pasian kammal sungah ciahkhawm ni. Tusun hun nuam khat zangkhawm thei i hih manin lungdam hang. Amen. Ei pen Pasian hehna a thuak dingte hi a, Pasian maipha ngah dingte hi a. I maipha pen a kisusia thei hi a, kisusia thei lo. Pasian maipha i ngahna pen Jesu i quality tungah kingah hi ve. Amen. Zui sin vua leh Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. I vekpi in a pulak ni, khat, nih, thum. Pasian tawh kisai khempeuh, Pasian neihsa khempeuh, khatvei lai, Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima, khatvei lai, Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Amen. Halleluiah. Zui leuleu dih vo. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. I vekpi in ah khat, nih, thum. Ka maipha ngah hun. Maipha sungah. Khatvei lai. Ka maipha ngah hun. Maipha sungah. Khatvei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka nungta hi. Mimal khat sim Topa hopih ciat ta hen. Nang guak, nang le nang kihopih dan siam ding. Kua le kua kihopih dan? Ei le ei kihopih dan siam ding maw. Tua pen no guak na muh takteh thucin thutang ngaihsun lo ding. Na tahumte tawh hun beih lo ding. Tua kong gen pen tu suan i tentan a zom pakak in ei kai ve. Na tangte bek tawh hun beih ding. Hih tengah Kha Siangtho tawh hun na lak khop ciang i hamphat nang, i hamphat ding thu khat om ahi ve. 18na simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Zu in Khatvei lai. Bang tawh kidim ding ci ai? Ia. Bang tawh kidim lo ding ci ai? Zu tawh. Kawl lai sungah pen luncu sitat tawh ci ai ve. Ong khengvalsak thei. Ma, a Kawl lai mahmah lemkhia dih ning. Luncu sitat tawh. Lun cih takte bang ahi a? A khengval, ong khengvalsak thei. Thupi mahmah hi maw? Nang bangin ong khengvalsak thei hiam cih leh, sapit in ong khengvalsak thei hi ci. Sapit tui in ah, na ngeina kantan a bang na caw zawh nading, si wine khat na kantan zawh nading, ngeina khat na kantan zawh nading pen lenggah tui a om hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin lenggah tui kham kei zaw inla ci. Tua ngeina kantan zawh nadingin ah lenggah i tha tawh kan kenla ci. Kha Siangtho tawh kidim zaw in ci. Zu tawh kidim leng bang kikham ding? Zu kham, zu kham cih khiatna bang ahi a? Zu kham cih deihna bang ahi a? Bang e? Zu tawh kidim cih khiatna bang ahi a? Na kiangah teu pio. Kitheisak lo kawh cia. Tua bang lian mah, kha tawh kidim lete tua bang lian mah. Zukhamte i cih takte mi kona hi lo, hih pen amah i power nasep dan khat i tel ding Lai Siangtho limna gen hi ve. Na kanzawh ngei loh sibawng khat na kanzawh nang pen nang a ahi lo vangliatna khat kisam den ahi ve. Gentehna in zu tawh a kidim tak cianga a kham kici ahi ve. Hi lo hia? Zukham cih koi bang hiam cih leh zu in amah uk cihna ahi ve. Bang ahi ta? Ya, zu in amah uk, zu in amah hawl, zu in amah makaih. Tua takte mi khat zu tawh hong kidim nak leh a ngaihsutnate kikhel ahi ve. A ngaihsutna kikhel lian. Lungdam ding a ngaihsut ngei lo khat zong zu tawh hong kidim nak leh nui pimpiam den kei ahi ve. Nui himhim den kei ding ahi ve. Tua pen zu tawh a kidimna ahi ve. Tua khit takte zu tawh hong kidim tak cianga tua zu in ah ama sungah bang hiam aw, bang power lutpih a hiam, bangci tatsak a hiam cih leh a action kikhel ahi ve. Bang ahi ta? A action kikhel ahi ve. Zu tawh kidimte, leitung pau in zukhamte, action kikhel ahi ve. En gige leute, dai taka om ngei lo amau. Zu hong kham nak leh pai hiathiat ding in ah. A kimawl hi lo ahi mahmah pen. Pai ding in ah. Pite a lan ah hong ta lo ding. Tua khit takteh a step thumna hong koi ci uh hiam cih leh amau le amau kiho thei ahi ve. Ya, zu tawh kidim nak leh maw, amau le amau hong kiho ding. Tua hi ciah amau dia lawm kisam nawn lo ahi ve. Highway lampi tungah amah guak koih lete zong zan thapai kihoho lel ding amah le amah. Tua pen kua nasep hiam cih leh zu i nasep ahi ve. Pai ding in ah, ken zu kham lo kai maw, hong ci hiathiat ding ahi ve. Tua tawh pan ding in ah amah hong kiho ding ahi ve. Amah guak kihoho ding. Tua hi leh tuni a hong pai mi siangthote in ah, hih Lai Siangtho in ah ngeina khat na kan zawh nading pen Zu i power in sem thei ahi leh ci. Tuni-a na nuntakna sungah hih na normal nuntaknate kantana vaipi khat na hawm theih nang zong kha tawh kidim zaw in ci. Kha Siangtho tawh kidim ding. Kha Siangtho tawh kidim lecin nang i tunga om lo ngeina lamdangte na tungah hong kilang ding ahi ve. Gentehna in Topa Jesu a kimat ni in ah numeino khat hong pai in ah Peter hopih ahi ve. Hei, nang huapa i lawmte khat hi lo na hia? A cih leh, seh, thei mahmah keng ei, ci mawk ahi ve. Tua na pau dan zong kibang tektek a cih leh, seh, thei mahmah keng, kiciam ngam ing, ci mawk ahi ve. Tua ciang pusuak khia. Mun khatah game khinkhian a om leuleu leh khat in kibang teh ci leuleu. Thumvei thei mahmah keng a cih lian leh a khuang hi ci. Topa Jesu in a kimat ma a gen ta. Peter, ak masa khuan ma nang thumvei kei hong nial ni teh ci khin ahi ve. Tua hi leh Jesu a kimat ni a numeino khat nangawn nial ngam lo. Numeino khat nangawn kiangah zong a it mahmah Jesu thu a gen ngam hia? Gen ngam ngiat lo. Numei sanno khat mai-ah zong kei Jesu nungzui hing, ka it mahmah pa hi, aman mawhna nei lo hi, ci ngam peuhmah lo in ah numeino khat mai-ah bu kawikawi ahi ve. Power bangmah om lo cihna hi ve. Na kiangate hopih o, ka zak teng phawk lua ing ci o. Na buk kawikawi khawng ka mit khan mu ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Numeino a tagual khat mai-ah bu kawikawi mawk hi. Bang a sungah bangmah om lo. Ahi zong Pentecost ni Kha Siangtho hong kibuak ni tak ciang simzawh loh mi a kiangah om, mi bangzah om ding cih ka ngaihsut teh a Lai Siangtho in ah tua ni bekbek ah mi 3000 kikhel pah ci leng a tamzaw kikhel lo ding koih lehang tul tampi tak tua om ding ahi ve. Tua ni-a Peter pen mi lakah hong ding in ah, tua laitakah a om mite mipil mahmah, misiam, mithupi mahmah vive. Hitaleh Peter mite mai-ah maihpa lo, maih om lopi-a hong ding to in ah, mite i kampau hi lo, a ngaihsutna nangawn Peter in ah genkhia gawp pah hi ve. Tua na ngaihsutsut bangun hih mite zukham hi lo hi. Tu laitak zingsang nai 9 sat pan hi, zu nek hun hi lo hi. Joel in ah a gensa om mah bangin Pasian Kha kibuah a thu gen to in ah, tua ni Peter in ah a thugenna tawh mi 3000 kikhel hi. Topa Jesu a kimat ni-a a meidawi mahmah pa hi ve. A puan zong tua mah hi lel, hi lel din um ing. A puan silh maw. A khedap tawh kek zong laih nai kei inteh, tua mah hi lai inteh. Bangmah a pualam kilaih lo. Hitaleh hua lai-ah a bubu pa tun mi lakah hangsan tak ding ta. Hua lai-ah Jesu a nialnial pa tun mipite mai-ah Jesu a dingah thu gen ta. Bangin amah kilamdangsak? A Peter hi nawn lo. A sunga Kha in kilamdangsak. Halleluiah. Leitungah na zawh loh khempeuh hong zawhpih ding pen tua Kha. Halleluiah. Tua ahih manin ah lun cu se ta tawh ci pah mah lam ei ve. Tua na khat veve hong kanvalsak ding, hong khengvalsak ding. A ngeina ahi lo tha khat sapit nangawnin bawl thei leh ci, note pen tuate ah lungkim kei un ci. Tuate tungah note hong nuntakpih ding, Kha Siangtho tawh kidim un ci ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim lecin, zu tawh kidimte zukham kici. Kha tawh kidim lecin Kha kham ding. A khiatna pen Kha in nang hong control ding, nang hong uk ding. Peter in thu gen ngei lopi. Ama theih bek ngasa, ngasa nam lakah ngavok ngapim ngagul, ngapak cih khawng bek a thei hi. Ei ang kha a kibuak ni teh mipil penpente Jesu mai a tun dinga vangliatna ama sung pan pusuak ta hi ve. Halleluiah. Tua hi leh Kha Siangtho tawh na kidim ciang ci ve, en vo hi tengah. Kha Siangtho tawh kidimte ci, na ngaihsutna tampi kikhel ding. Tua khit tak ciang na action zong kikhel ding. Zu nangawn in mi khat i action khel hi ven. Tua khit takte bang, i tengah en vo hi a. စာလံသီချင်းမှစသော ဓမ္မသီချင်းအမျိုးမျိုးတို့ကို အချင်းချင်းပြောဆိုဖတ်ရွတ်၍ ci. Salan late le la tuamtuamte အချင်းချင်းပြောဆို. Oh, ပြော cih pen bang ai? Sa ai a. La i cih pen bang ding ai a? Salan late na sa ding uh hi ci lo hi ve. Na gen ding uh hi ci ta mawk ai ve. Kha tawh na kidim teh na kampau hong kilaih ding ci nai ve. Nang kha tawh kidim phiupheu ina, kidim phiupheu ina. Na kam in mi a gen siatsiat leh. Na kiangah te oh pio, na sunglam kikhel kei cio. Topa hopih ciat ta hen. Ei a sungah bel bang gen a hiam cih leh salan late le la pawlpawl ci. Hih tengah Manglai sungah bang gen a hiam cih leh, en vo hiah. Psalms and hymn and spiritual songs ci hi ve. Kha in ah nang sungah mun a la, Kha Siangtho na kidim ciang, Kha Siangtho in na ki-uksak ciang. Psalm, salan late, salan la i cih pen i tel ding in ah, a hun hun a Topa Kha in ah khanlawh hun a hong piak late ahi ve. Ei i gam bang pen kum 100 bang tua late kinei lo ahi ve. Kinei lo. Mi khanlawhna late kum 100 sung bang kizang ahi ve. Ei sungah tuiphul ding om lo. Tu nai leh Topan hong pia ta. Na sung pana hong phulkhia ding. Salan late. A nihna ah hymn i cih pen hua i lapi, i labupi pen. Tuate spiritual song cih pen kha la. Kha la a bua kibawl thei lo. A bua ta lo ding. Tu sun a na sak le den a na sak kibang nawn lo. Kha la nang sung pana a hun hun a hong pusuak khia ding. Na kha tawh Topa na phat takteh Kha Siangtho in ah na kha sung pana Pasian a biak tak ciang, tunin Pasian in bang la tawh bang dan a bia ding cih a man tel lua. Tua hi takteh na sung pana hong pai kha la pen hihte tawh Pasian hong biakpih ding ci. Tua sungah hih tengah kong gen nop pen en voi a 19na, speaking to yourself ci a ve. Dena zu tawh a kidimte zong amah le amah kiho a, kiho lo. Amah guak kiho. Kha in nang hong makaih teh, kha tawh na kidim ciang na sunga hong piang ding thute lakah khat pen speaking to yourself. Nang le nang kiho thei ding. Tua thupi mahmah hi ve. Nang le nang kiho thei ding cih takteh bang tawh kizom ding? Phatna tawh kizom ding. Gensiatna cihte tawh kizom lo. Kineu muhna cihte tawh kizom lo. Nang le nang Pasian mai-ah na hih banga kigenkhia thei ding. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Gentehna in Late 23, tang 1na, tang 1 tang 6 dong. David amah le amah kiho ahi ve. Kuamah a hopih lo. Topa pen tu bangah kei hong cingpa hi a, bangmah ka kihta kei ding. Tuate mi tawh kiho hi lo amah pen. Amah le amah kiho. Nang le nang na kiho theih ding thupi ahi ve. Ka ziat a vei, ka ziat a 10,000 ka vei a mi 10,000 puk zongin bangmah ka kihta kei ding hi. Pasian kei tawh om khawm hi. Aw. Amau le amau battery kituan le luai ve. Mi a kisap loh mah banga mi mudah ngei lo ahi ve amau. Amen. Nang le nang kiho ding. Zing dente inn na ciah ciang zong kipan pah ding. Na kiho theih kei leh na kiangah mi khat om teitei ding ut na hih leh limlang mai-ah pai. Hoih, melhoih nu. Ka mu ngei khempeuh lah nang sang hoih zaw om kei. Kiho kipan ding. Nang le nang kiho thei ding. Pasian in nang hong muh banga kiho thei ding. Gentehna in ah, Late 118, 17na ah, Pasian mite pen amau le amau kihona tawh khuahun tampi tak bawl pha uh ahi ve. Zato a kilah leh, limtaka check up a kibawl leh a sungah dam theih nang za ah 99 om nawn lo. Dam theih nang om nawn lo. Om nawn lo ahih cianga siavuan pan bang gen ta, nang pen na hun nai lo ta, na dam loh nading za 99 hi ta hi. Na duhduh ne inla, na vaikhak nop teng vaikhak inla, na pai ding hi ta teh ci ta. Nuih zawh nang om hia? Lungdam zawh nang om lo. Tua si mat tan pen a mel thei le ama a kiangah ama a kem tengin en in ah, a cih nang thei nawn lo ahih ciang amau kap ngeingai ta. Ama kiangah a om a teitang zaw deuhte in ah thu ngaihsun gelgel ta. Tu nong si mawk leh bang tawh i pua tam ci ta. A vui nading teng kingaihsun ta. Ama dam nang peuhmah kuamah in khuahun khel nawn lo. Tua laitakah Late 118, 17 na sim le teh, amah deih taka man tha la, siavuan pa en le la, pai ding vai hi ta. A mel theih teng en le la, vui nuam ta uh amau. Tua ahih ciang lawmpan bang gen a, hei! Kei ka si kei ding a, ka hing ding hi. Pasian vangliatnate ka gengen ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Na khuahun in ah nang thu hong puak ciang, tua bangah na kiho theih ding thupi ahi. Mi aw na ngaih det mana tu dong a zekai na hi ve. Mi midek na et mana koi mahmah tutpha ngah lo na hi ve. Tua ahih mana tuni a hong pai mi siangthote itna tawh kong gen nop khat om. Pasian in nang hong muh banga kimu ding. Mi in nang hong muh banga mu lo ding. Bang hang? Joseph pen a pan banga mu ding? Tapa khat a mu lel ahi ve. A sanggamten Joseph bangci muh ding? Mang neipa a mu. Sum leng, Ishmael ten banga mu? Sila khat a mu. Potiphar inn ah banga mu Joseph pen? Sila citak khat a mu. Thong a tun takte thongcing pan banga mu? Mi thupi khat a mu. Kumpipa in ah banga mu? Mangkhia theipa mu. Pasian in amah banga mu? Kumpipa i thudot dinga mu. Nang koici kimuh zaw ding? Na hauh leh sumzon dan man lo uh a pa hong kici lel ding ahi. Kei bang Pasian inn khat hong pia in ah, lawmte in ah, siapa in ah vankham bawl in te piuh ci mai. Na khantoh leh mite nang pen thuman lawk mu ding. Na zawl leh la mi thadah ang mu ding. Hai pian lai leteh mi gina lo ang mu ding. Ahi hang Pasian in hong muhna en leteh Pasian in nang pen leitungah mi thupi dingah kong bawl hi hong ci ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gideon pen mite in banga mu? Meidawipa a mu. A behte in banga mu? Bangmah thei lo pa a mu. Amah le amah banga kimu? A zo ngei lo ding pa kimu. Pasian in amah banga mu? A thahat a vanglian ka koi un ci thuk pa aw ci. Nang koi banga kimu ding? Tua ahih manin ah, speaking to yourself. Nang le nang kiho ding. Hih pen thupi. Halleluiah. No le no na kiho leuteh, ngeina khat kantana na om takteh haivai ci lo ding. Lai Siangtho sungah maitaina in bang ci ai? Cidamsak a, maigumna in guhngek tawpkang hi ci ai cia. Na guhngek tawpkang nuam maw nang? Tawpkang nuam maw? Na tawp kang nop kei leh maitai lel ve. Lei ding hi lo pi tua. Bang cia talcial liangah mai kumkum. Tua hi ciangah na paina khempeuh ah maitai ding, nui hithiat ding. En pen amah gawh a nuinuite khawng mi hai sa mawk hi ve. Hai tektek kul lo. Hai tektek kul lo. Halleluiah. Na kiangate hopih o. Lawm hong lamdang ngaihsut ken, kei kei dan hi ta hi ci o. Topa na hopih ciat ta hen. Amen. Zingsang na thawh tak cianga mi vanglian pa tho hi, a khangto ding pa tho hi, Pasian maipha ngah pa ka hi hi, ci ciatciat ding, na environment tua tawh bawl ding. Kha Siangtho in nang hong makaih leng tua ci makaih ding hi ci. Tua le tua gen ding khawng na thadah leh hong kimakaih lo hi ta. Siang gen mahmah leng kha tawh kidim lo. Kei bel bangmah hi khang hi. Ko bel a khang thei lo ngiat. Tuate khawng Kha Siangtho hong hilh het lo hi e. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah tuni bang hawmsawn nuam kei hiam cih leh Kha Siangtho tawh kilawmtatna sungah nang le nang kiho theihna zong aman hong hilh det. Hong hilh det ahi ve. Amen. Amen. Leitungah Pasian mi zat mahmah khat om hi, America, Kenneth Copeland hi. Hau nuam lua, a pa huh nuam lua, a pa nasep huh nuam lua. Kum 7 sipuai bawl. Pasian hehpihna tawh zawng. Lam tuamtuam tawh khang thei vet lo. Tua hi leh Lai Siangtho sang kum 4 kah leng PTh puai ngah ding. Kum 4 Pasian tawh kizom ning ci lian. Sang kah lo. Kum 4 Lai Siangtho sun tawh zan tawh sim. Pasian tawh hun a lak leh Kha Siangtho in bang hilhkhia hiam cih leh singlamteh tawh Jesu na khempeuh hong sepsak khin ta. Man hong piaksak khin ta. Tua teng khempeuh sabuai tawh kilui zihziah ta. Pai-a na nek ding bek om lai. Tua pauhkhia man. Tua hi leh tuate ka nek theih nang bang a tawhtang koi? Huan khan ding ci-a man ngah ta. Tua a kipan lawmpa pen I am rich ci den kei ci. Kei mihaupa, ka hau zo hi, ka minthang hi, ka ci thei hi. Nui vet lo pai iau iau den kei ci. Ka cidam hi, ka mavang hi, ka khangto hi, ka hau hi ci den kei ci. A lahpih a ci lo. A lifestyle dong a suaksak ci. Tua hi ciang a pawlpite nangawn in cimtak ci ahi ve. A tawpnate maw? Amah kimuh nak leh, hoi, mihaupa hong pai ci zaw zen ci. Ciaptehna ngah zia. Sumpi a ap ding leh zong tua teng ci masa in tuate ap pan ci. Tua zah nuntak pih ciang a a nuntakna bel ci le sa tawh et a hauh theih nang lampi om lo. A iang Jesu in kei a dingin sem ta. Korin nihna lian 8 neu 9na ah note na hauh theih nadingun Jesu hau mahmah napi in note hauh theih nading aman zawnna thuak hi. Amah zawng ahih leh kei ka hauh nang hi lo hiam? Jesu hangin kei ka hau hi. Cih thu aman gengen ci mawk ahi ve. Gupna a ngah khit ciang maw? Ni khat Bhumi Bida Pinyashinte inn ah leitang a et kawikawi leh ama i mun neu neih sung khat ah zinan thuat ci mawk ahi ve. Zinan piang ci. Tua ciang lawmteng pai, nang na huan ah zinan om mawk in ah, tua Tony in seh ya tawh Tony. Nang seh nga suah seh thum, ko seh nih. Na ut hiam a cih leh, kihong petpet tai ve maw ci a man. Letmat thu ziau in, mihaupi suak e. Millionaire pi suak. Kupai vanleng, kupai vanleng tual, kupai vanleng service nei zen ahi ve. Tu dong mah tua thu aman gen lai. Kong gen nop pen Jesu i neih khit teh genna gen veve ding, thu tuamtuam na gen sang. Jesu sungah na hihna gengen zaw ding. Halleluiah. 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 Nang pasal gige pen kei numei ut ing, kei numei ut ing cih tawh na hun a bei sang. Leitungah a melhoih pen pa ka hi hi ci-a gen zaw ding. Amen. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah i kammal zat ding dan itna tawh hong hawmsawn pak ka hi hi. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Okay. Tua ahih leh Lai Siangtho khat i vekin simkhawm ni, ken i tengah hong lemkhiatsak ning ei. 20. 20na sim ni, khat, nih, thum. Ludi. Okay. Mi in ah ama kampauna tawh a gilvah ding hi ci. A lei ahih kei, a lei ahih kei, a kam i sumbawl theihna tawh hau ding hi ci, dim ding hi ci. A taktak i thasang i lei zang thei leng maw, hat zaw hi ei. Hat zaw. Na tha in ah, nang na tha in ah, hih keyboard pua kim zo lo di ve. A yang na lei tawh nang hih inn buppi pua zo lel na hi. Amen. Tua ahih manin na lei hat cih tak a hat hi ve. Tua i sipua, i sipua tawh khang in ci. Tua ahih manin i kampau pen thupi mahmah. Mawk pau lo ding hi photphot. Na nuntakna sungah na at kik ding a na lunggulhte pau ding. Jesu Khazih in singlamteh tawh hong sepsak khitsa khempeuh na nuntakna sungah pawlakkhiatna tawh hong khia ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Na kiangah te hopih o lawm, na kam pen an nek nang bek hi kei, company hi ci o. Halleluiah. Okay, tua kam na neih nak leh nang gilkial ngei lo ding. Tua leh tua pen Esai. Tuni tak a dinga Topa in ah eite hong piak kammal i vekin a simkhawm ciatciat ding hi hang ei, khat, nih, thum. No kong it ka tate, Pasian pan na hi uh a, leitungah om pa sangin no sungah om pa lianzaw ahih manin amaute na zawhsa uh ahi hi. Khatvei lai. Topa nong hopih ciat ta hen. In a nuai-ah Kawl lai hong koihsak ing in ah, hih Kawl lai le KJV kinai pen. Ka it tate aw, note pen a gualzote na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung lamah a om pa sangin note lamah a om kei lianzaw ing ci. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. I ngaihsutna le i lungsim i gawmkhop nading ei lamah om pa lianzaw ci sin vua le. Tuni ei a dingin gen ni ei, khat, nih, thum. Kei lamah om pa lianzaw. Khatvei lai. Topa'n mimal khat sim thupha hong pia ciat ta hen. Nang kiangah a om pa bangzah lian cih na tel kei leh ama i liatna ngah mengmeng lo thei na hi ve. Khatvei zankim zingsang nai 3 pawl a nupi khat in ah a vengnu kong kiu hi ci. Zingsang nai 3 a vengnu pen zani-a lumhak lai tak cianga khangmol hong gawp hi ci. Kong kikiukiu ahih cianga thawh lo la phamawh, a hianga thawh ngap lo. Tua le kikiuh ciang amah zong pai in ah kong hong a veng, a vengpi teek na hi. Pi aw, a bang na cih leh nai 3 sat pan a hong phong na hiam ci. Aw, thu lamdang hi kei, na meisa hong kawm leng hong kawm pak nuam ing ci. A bang din maw meisa a cih leh, hia ham hal nuam ing a ci. Tua ciangah tua innteek nu in ah, tua na khut a na tawi bang ahi a, a cih leh aman a khut a lalcin khat tawi kawm ah hong pai hi na maw. Bang tawi ka hi a, a ci mawk hi ci. Na kiangah te hopih, nang zong amah bang zel teh ci. Topa in hopih ciat ta hen. Meisa sangah a lianzaw lalcin nei nu in ah, bang hangah a neuzaw meisa kawm? Na anbuk a na sapheh, na vengte zawhngeu hong pai in a zawhngeu in hong neksak pen, tua zawhngeu a hawl ding a hausapa sap kul hia? Sap kul hia? Na kiangah te hopih, tua lawmlawm tel mah teh ci. Na sap sawm kikalin nang hawlkhia in ci o. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Leitung lamah ompa sangin note lamah ompa lianzaw. Halleluiah. Na nuntakna sungah na tuahkhak ding haksatna tampi sang, nang lama a om haksatna a vengsak theipa lianzaw. Limtaka tel den kei ding. Tua ahih manin ah na kingakna pen ngaihsun ding. Pasian in hih kammal pen Topa kiang pan i ngah thu hi ta. Leitung lamah a om sang, leitung lamah bang om? Na sumbawm sungah sum a om loh hang, tua tawh buai ken, sum hong pia theipa kei lianzaw ing. 2004 a Topa in a ko innkuan sangmang kha a hong sawl ahi ve. Hong sawl. Tua le a taktak pen a sangmang kha dinga kei thungen hi lo. I gamah Pasian thu hong tun zawh kum 100 cing ahi ve tua pen. Kum 100 cing Zogam maw maw. Tua ciah tua pawi zong limtaka a kineih khit tak ciangah ko ka nupa uh a ciah in ah, kei inn ka tun takteh zingsang nai 3 a biakinn pulpit tungah khukdina thu ngen ka hi ve. Pa aw, tu-in ah ka gam uh lungdamna thu nong tun zawh kum 100 cing, kei zong ko, kei tawh kisai ka mite kiang vuah ka pai lohna om kei, ka sik lohna om nawn kei. Nong itna thu ka gen lohna zong om nawn kei. Ka mite sisan zong leiba nawn khol kei ning. Tua hi takteh kum 100 cing ta ahih ciang, tu-in ah ka gam sung vuah minam kimte hong pia in, minam cinte hong pia ta in, ci-a kei thu ngen ka hi ve. Tua hi cianga thal kek bang hi leng ka thal pen i minamte lakah thal lot sawm nawn lo. Minam dangte lakah thaltang kek a kei a ki-ap pen Kha Siangtho in ah map khat hong pia hi ve, gamlim khat hong pia. Hih gamlim limtak en inla, singlamteh a san a omna tengah thawlgong hih bangah lena tuisun bangin ah kong itna thu sung in hong ci ta. Thawlgong len ding tui sung cih pen sangmang kha in hong ci ta kei tungah. Kei zong limtaka tua gamlim ka et leh ei gam sunga i Tedim gam kualbup sunga i sanggam Laipian lawki a tam mahmahna khua sawm ahi ve. A tua teng kianga sangmang khah ding mawk pen a sum a pai la nei lo. Zong tua vaihawm ding pen kei khuak sungah om lo. Zong ut lo lai. Tua hi ciah kei zong i pa kiang, kei hih thei kei ning, kei man ci. Kha Siangtho in na hih thei diam hong ci keng ci ta. Black ban ta. Ken sum ka khut sungah sum om kei ka cih leh, na khut sungah sum om hiam hong dong keng ci leuleu. Pusuah theih nang om lo. Nai 4 sung kap. I pan zoh teng lo i cianga. Tua hi leh na zat nop teng pua ko leh. Cin tua tawh ka hun man. Inn tun cianga ka zi ka tate kiang gen. Topa in ah khuasawmte ah lungdamna thu gen ding ci mawk in ah. Ci. Ko innkuan ki-ap hi pong. A koi bangah sangmang ding zong ding ci zong thei tuan lo. Tua leh tua ding bel ko ki-ap in thu ngen. A sawt lo a Topan innkuan sagih hong pia mawk ahi ve. Innkuan sagih. A mimal a mi 35 pha. A ziah ta teng uh tawh maw. Tung ngeingai. Amau teng sun piang tung. Tambaya. Cikhum zong nei lo. Tambaya le ci. Hel a hai khat tek ka piak ding zong nei lo lai uh ngei. Tua ciang sianu in ah saya bat lak in. Tua pia in ah i lungkham sim tham. Tua le amau teng tua tuivot a dawn kah la. Sianu tawh ko an buk ka pai. Ka nupa vua kikum. Ei pen a bangmah kiginna la om lo, i pa nong sawl pa se su lawmlawm. Bang khat mai ding hia le. No va ciah kik mai un la. In ah i vai a ven zaw deuh te kong sam ding hiam? Hong sam kik nung ci mai ding hia ka cih leh, sianu in ah Topan hong sawl ta ih ciang, an nek tui dawn lungkham ken, ken vaihawm ning. Nang na tentan pia in ci. An tangak singkuang an om loh lam kei man thei mah. Min nitak an ne ta, ei pen i zing an ding zong ngah nai lo. Hun hi mawk ahih cianga. Tua leh sianun ken an le tui pen vaihawm ning ci ahih tak cianga, kei zong ka lungsim khen ta dinah, ken tentan pia. Inn sungah, biakinn sungah lum ngeingai. Tua leh amau teng tawh kisai a vai teng kihawm ci ni. Tua kong genpi nuam tai pak leng. Tua banga ka om laitak vua, amau a inn sap, sap kul, khasum piak kul, tua lo tawh bangci om thei ding. Ko innkuan i khasum pen ka sangmangte khat khasum ka piak uh sanga ko innkuan khasum tawm zaw. Ka tua ding ka budget ding om peuhmah lo cia kilungkham. Ahi zong kal khat tentan man ta. Tua takteh nipi khawng ni amau a kuan ding uh hi ta ih cianga, a kuan nading mun teng uh keiman phone set inah, tua tenga om a muanhuai mite kiang a om nadingte uh nan vaihawm khol un cih gel. Tua i sanggam lawki lai pian a tam mahmah na khua tengah. Ni nga ni cianga Pa Thang Alh Khua Thang a thei ni na Taraphu taih ciang, Tahan a om te inah maw. Tua tenga Suite Zin ka kia kei pai sum om lo ahih cianga mawtaw ticket booking letmat 35 booking. Tua lai-a Khamtung lam a kahto tua i fighter bus te pen mi 35, 37 talian ahi ve. Ko pen mawtaw bup sap hi sam loin a bata booking mawtaw bup khat. Ni nga ni nitak nai 2 khawng hi a, nai 4 a tua booking. Sani ni cianga ka vek vua an tang thu ngen. Naupangte nangawn an ne lo. Nek khat nuam tuam pah. An tang thu ngen. Nipi ni a khahkhiatna kinei a kimu nawn lo ding bang keka kha ina zong makaih in kikap ziazia. Nipi ni ni tum ta. Zing ciang a paina ding a mawtaw letmat ding pen ka va tat nang om lo. A sum ding koi pan tung ding thei tuan lo. Tua hi cia kitan thei lo hi cia tua bang ngak. Tua le khuang mial cianga lungtang nak kisai lo hi cia ko sianu tawh. Tua tu laitaka ko i ka inn lamna uh pen biakinn i nunglam pen lo zaupi hinah khuamialpi sunga ka nupa vua pai in thu ngen ni cinah tua lo zaupi sunga buancim sunga pai. Thu ngen. Kei bang bel ka thunget ding dan zong thei nawn lo. Topa nangma pat ahi maw? Tua bek thei thei. Tua bek gen thei. A dang ka gen ding dan thei lo. Tua tengah kapcip lel. Tua kala kei mupa pen inn a na pai ka tanu kiangah siapa inn ah letmat hong lak pen, ko kuamah zuak nang nawn lo ka uh tak ciang a zenzen hong zuih kei ding le zong a man tua mawtaw bup a liau kul hi na ci to. Ka tanu in ah ka pa tua ding mah a manlah lua ahih ciang pai lo hi, hong zui mah in teh na na ci. Ko lah tua dia lungkham. Tua thu ngen a ka pai uh, ka nget sung vua ka sungah Topa in ah bang hopih hiam cih leh Na inn sungah na neihsa a lianpen bang a hong ci. Ka ngaihsut sut a lianpen thei lo. Om vet lo ahih ciangin maw. Sikbel ci leng la. Tua ahih ciangin dawng thei pak lo ka hih ciangin sianu a kapkap hi na. Kei zong lawm, i neihsa a lianpen bang ahi a le, cia ka dot phei le aman a kah kawm a, saikel hi lei ve, ci. Tua saikel zong pen motorcycle khat in Sente bawl hi na. A engine power pen 100, tua le 110, 120 cih khawng om nai peuhmah lo. 100 hi lai ei. Fingring phenkawh khat hi lai ei. Tua pen zong ka lei zo hi lo, kha sungah i tate khat in, sia aw, na nasepna sungah hih hong zatsak in, kei zong na nasepna hong hel in ci a, a hong kut ngaungau ciangin ka sansak khat hi ei. 110, ama nam pen fingring phenkawh khat hi na. Tua khat pen nei mah ka hi ve vua. Aw, ahi mah ve le maw ci. Tua le kei zong saikel khat nei ung ei ci. Hong pia ung ci lian i pan. Tua le kei hong sianu kiang, a bang cia khat bek nei cia pian ci ta lai. Bang cih ding hi a. Amah khua mial lua ahih ciang i hang a khua kimu tuan lo. Khua mial sungah maw mitsi vet leng kimu zaw. Tua ahih ciangin mitsi sa kihopih. Bang cih ding. Topan tua na saikel hong pia in ci ve, a cih leh sianun a deih leh pia ke ci ziau. Ken bel pia ni bel ci pah ngam sam lo. Ai pia nuam lo bel hi tuan lo. Ngaihsunsun. Pamai zong i tate sam zong om sam ven amau tawh kum ven ni a ci. Ka nupa a kapsa ciah. Naute teng pen lai en liliai, bokvak liliai a meikhuat tawh lai en uh. Koi naute pai vo biakna bawl ni a ci. Naute teng tawh khuk ding. Topa na na sem nuam uh hia? Sem nuam. Pasian na it uh hia? It mah. Na pia nuam uh hia? Pia nuam. Ci lian ahih ciangin tua teng i thun lakpak kei le maw. Mah sumpi khon ding zong i lungdam laite khon kei kingah lo ei. Tua hi leh Topa in a papate saikel hong pia un ci ahih takteh papate saikel i piak kul ding hi ei ka cih leh ka tate teng kun hiau, ai mit deh bang hiau. Pia nuam lo maw ka cih leh pia nuam mah ci. Tua lai-a ka tapa a neu pen a khitui tak datdat maw ka hi. Shalom, nang Pasian pia nuam lo maw ka cih leh pia nuam mah ci. Bang hanga tua leh pia nuam in a kam nei a ka cih leh nei zo nawn kei leng e. Tun tua a neu pen tu laitak Philippines ah PhD kum nihna a sin laitak ahi ve. Tua leh amau bek kap lo, ko nupa zong kap. A pia nuam lo hi lo. I neihsa lakah i neih zawh loh khat i pa i piak pen a khum a khum, a nop a nuam. Tua feeling na ciamh nop uh leh na sin leuteh, na neih lakah a manpha penpen Pasian na pia leuteh, i lungkim cih taka kim. Khitui tawh pia. A hiangah tua sum a suah ding dan thei tuan lo. Pia. Topa sungah ap. Ka vekpi vua ka innkuan vua amen ci. Tua ka cih lian uh biakpiak ka bawl lian uh leh khuamial tai ciangah inn sungah cycle nih hong lut. Naute kong hon vo ci. Pasian hehpihna tawh ka kong uh pen khak leng limtaka kikhak suak thei lo, amah kitukalh bilbia le. Tua bang khawng hih lam khawng ten bawl thei lo ding ahi maw? Tua le naute na hi kai kai a hong ina kong hon ina, tua le nupi nih le papi khat hong kai cianga ken ei pau ma hopih. Aw, zan kim zan khanga bang vai om hia, kong huh theih ding om hia ka ci le Kawlpau tawh dawng ei ve. Sia, ko pen, kei pen Sente hi ung ci. Myitkyina om hi ung ci. Hih ka zi hi. Hih pen nang inn hong lak dinga lansong pana singgah zuak nupi, nang kong dot kawikawi le aman nang theih cianga lam hong lakang pai hi. Aw, hi maw tu vo ci. Bang vai hia ka cih leh, nipi zawh ni nga ni ka thungetna khanah nitak nai 4 in thu ka nget leh, Kha Siangtho in ah, Kawlpi a om ka nasempa Pau Lian Mung kiang pai inla, a kisap teng va puak in hong ci hi ci. Myitkyina pana nitak nai 5, Friday nitak nai 4 pana kithawi ah hong pai uh, tua lai Maha Myaing lampi kitawn hi na, lei zong om lo. Kaliu ah lei om nai lo. Lam haksa mahmah hong tawn pen nipi nitak zana hong tung. Aman hong gengen laitak ka sungah Topa in ah nakpi tak confirmation hong pia. Aw, Topa na mang sawl lai ve maw ci. Sia aw, na kisap teng bang teng hiam ci. Kei zong laidal khat la, sangmangte innkuan khat tua, kha khat ai tua, kha kum khat ai tua, sang a inn sap nading tua tak le lamkal a, a nek nading a vek a tuat suk diudeu in ah, hih teng kisam hi ci. Ciaman vek a tuat in ah, bed sungah sum lak cih tak a la sim in ah hong pia. Kei zong sang. Nang a ding bang sepsak ding ka ka cih leh, kap ne nu maw kai ve. Sia aw, tuma kum 10 lai nang tawh kimu leng ka nuntakna uh hih ciang bek om lo ding hi ci. Hi lo. Tuma kum 10 lai ken nang hong kisam lo. Tu nong kisam bek. Tua hi takteh, tuma kum 10 lai na ngah ding khempeuh zong tuni Topan pia thei. Sia aw, a tawntung zong ci keng, nong phawk hun simin kei le ka innkuante thu ngetsak in ci. Khatvei zong ken mu ngei lo, zong thei ngei lo. Tua ni a thu ngetsak, amau Kawlpi lam ciah. Tua kimu nawn lo. Nasepna kipan suak. Kong gen nop pen, i haksatna tampi a om ciang, tua haksatna i kisap tampi takte sangah ei lamah a ompa in neihsa cingzaw hi ci ahi ve. Halleluiah. I lampi ding i muh loh laitak lampi a bawl theipa Topa om ahi ve. Ken tua Sente ka theih ngei lo, amau zong kei theih ngei lo pi. Ahi zongah Pasian in, ei lamah om Pasian in, hih tengah i kitangsap teng khempeuh aman a sep ding ciang, va pai in thu va gen lel ahi ve. Tua hi leh Pasian a gamtang lua ahi ve. Halleluiah. Kua a gamtang lua ahi a? Pasian a gamtang lua ahi ve. Tua ahih manin ah ei lamah ompa lianzaw. Nang lamah ompa lianzaw. Kisap khat na neih ciang, tua na kisap sangin a lianzaw nang lamah om hi ci ngaihsun den in ci. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ka it tate aw, note pen Pasian tawh na kisai uh hi ci, phei a takin na sasa in ciah ih. Note Pasian tawh na kisai uh hi. Topa tawh na kisai lam uh thei un ci. Tuate tungah a zote na hi uh hi. Bangte tungah? Sum na kisap leh sum tungah a zo na hi hi. Lungkhamna na neih leh tua lungkhamna tungah nang na zo hi. Bang hangin? Nang tawh a kisaipa hangin. Bang hang hiam cih leh note lam ompa pen na langkhat a omte sangin lianzaw hi ci. Tuni tak khatvei hong gen kik ing, Pasian mite tungah na lungkhamna sangin nang lama om lungdamna a piangsak theipa lianzaw. Na mai-a mualpi sangin nang lama mualpi khinkhia theipa lianzaw. Tua thu ngaihsun den in. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Lai Siangtho. Hih Lai Siangtho simkhawm dih ni, khat, nih, thum. ထာဝရဘုရားသည် မိုဃ်းသက်မုန်တိုင်းပေါ်မှာ ထိုင်တော်မူ၏။ အကယ်စင်စစ် ထာဝရဘုရားသည် အစဉ်အမြဲ ရှင်ဘုရင်အရာ၌ ထိုင်တော်မူ၏။ Topa Pasian pen huihpi tuihualte tungah a tawntung kumpi hihna tawh tu hi. Na nuntakna sungah huihpi tuihualte na tuahkhak ciang, tuate bekbek mitsuanin, tuate bekbek ngaihsunin na hun beisak ken. Tuate tungah a tu, kumpi ah a tu, nang tawh a kisai nang hong deihsakpa lungngai ding hi teh. Halleluiah. Vangik gik na tuah khak ciang na van gik bek ngaihsun ken. Tua van gikte tungah thuneipa nang tawh om lam phawk ding hi teh. Lauhuaina na tuah ciang zong a lauhuai thu bekbek ngaihsun lo ding. Natna satna na tuah ciang na natna bekbek tungah na hun beisak lo ding. Tuate a ut ut a thupha a suaksak theipa ngaihsun zaw in ci. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Lauh lohna thusim. Na lauh loh ciang bang piang ding? Na lauh ciang bang piang ding? Bang hangah Lai Siangtho in ah note lamah a om kei pen na langvawh om sangin lianzaw ing hong cih takteh lunghimawh ken, lau ken hong cih nai ve. Lau lete bang piang ding, lau kei lete bang piang ding? I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua bangin galte hanga lauh lohna in amaute adingin kisiat nading lim ahi hi. Tawmvei cilik, na lauh loh himhim ciang na galte adinga bang suak ei a? Amau gual lel ding hi ci. Natna in nang tungah nang sep takteh lau kei limlim lecin tua natna kisia ding hi ci. Halleluiah. Sum le pai na kitangsap ciang tua sum le pai kisapna hangin ah bangmah a piang thei lo ding hi ci ngei lo a, Topa pen kei hong sikpa ahi hi. Aman ka vaite ading tavuan la ding hi ci-a na kisapna hanga lau lo a na om takteh na kisapnate bei ding hi a ci ahi ve. Na lauh lohna in na galte ading kisiatna lim suak hi ci. A nuai a sim ni ei. Topa'n hopih ciat ta hen. Eite adingin bang piang ci ei a? Hia, gupkhiatna. En vo, lau lo ding. Na khat peuhpeuh ah lau lo ding. Na lauh luat cianga Philippi 4:4-na bang ci a, na khat peuhpeuh lunghimawh lua kei un ci ve. Na lunghimawh luat cianga a valkai tampi tak lam hong tawm den na hih ciang, galte adingin na lauh loh ciang, na galte na lauh loh ciangin ah galte tungah bang side effect piang a hiam cih leh guallelhna le kisiatna amaute tungah piang a ci. Nang tang nai lo na galte lel ta, na galte in guallel ta. Nang adingin ahih leh hotkhiat ngahna suahtakna lim suak hi ci. Topa mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah nuntakna sungah a thupi mahmah vai tampi tak om a, tuate i nuntakna sungah i mangngilh loh ding thupi den hi. Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Muhtelna in launa beisak hi ci. Tua ahih manin ah lau ken hong kicih leh lau veve thei ding na hih ciang, lau kei leteh na galte guallel ding, nang mahmah adingah hotkhiatna piang ding cih thei napi cin, na lauhna a ven nading bang kisam hiam cih leh, Topan lau ken hong cih pen tua hong cipa i hong cihna thu sungah muhtel theih ding thupi ahi ve. Khatvei Elisha le Gehazi, Elisha nasempa Gehazi a omna inn sung panun zingsang hong tho hi. Gehazi a nasempa a thawh ma Elisha na tho ta hi. Amah Pasian tawh na kiho ta hi. Nai bangzah hiam aw Elisha in thu ngen ta hi. Lai Siangtho nai bangzah hiam aw thu ngen khin, na sim khin ta. A pu pen vai khempeuh man ta, Pasian tawh a devotion na man kei ta. Ahi zong a pu ading breakfast a bawlsak ding, a niangtui mohte a bawlsak ding, Gehazi pen tho nai lo. Den ciang hong khang loin hong tho nimnem hi ci. Hong thawh leh padenpa hong ham kawma padenpa hon leh lau lua hi ci. Bang hiam cih leh amau Elisha a man dinga tua inn kimah Syria galkapte tampi tak na ding zihziah hi ci. Tua pen Gehazi in ah a muh tak cianga lau lua ahih manin ah kongkhak kikin inn sungah tai a, a pu ading bangmah bawl nawn lo. Lau lua ahih ciang sep ding nangawn sem thei nawn lo. Tua takte Elisha in bang gen a hiam cih leh, Simkhawm ni, 16na khat nih thum. Amah in kihta kei in, bang hang hiam cih leh amaute tawh a omte sangin ei tawh a omte tamzaw hi a ci hi. Topa'n hopih ciat ta hen. A nasempa kiang Gehazi aw, lau ken, tua na muh Syria galkapte sangin eite lamah om galkapte tamzaw hi ci ta leh Gehazi pen a lauhna bei thei tuan lo ahih manin ah a gengen, tendan a piakpiak, sermon a piakpiak hanga a lauhna bei thei lo. Lauh loh ding a hoih lam thei, ei hang lauhna bei thei lo. Tua hi tak ciangah aman bangci thunget a hiam cih leh 17na khat nih thum. He, en vo hiah. A nuai-a Syria galkapte sanga, hua amau kim, mualtung kim kot khempeuh ah simzawh loh vantung mite, mei sakolte le fire horse, meikuang sakolte, meikuang sakol lengte a dimtaka om hi ci. Tua a muh tak ciangin Gehazi pen a lauh nop hanga a lau thei nawn lo ci. Kuke, tai kok. A lauh nang vaihawm om tel zong lau thei nawn lo. Bang hang? A lauhuai lo lam aman hong tel ta. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Na lauhlauhna panin Topan na khamit honsak ta hen. Na dipkuatna panin Topan na kongvang honsak ta hen. Khamuanna le muhtheihna Topan pia ta hen. Amen a ci ziahziahte tungah tung ta hen. Tua sangah a nak cih zaw laiten tu kha khat sungin ngah ta hen. Khut beng liang a amen a piate tuni tak ciahpih ta hen. Halleluiah. A muh ciang lau nawn lo. Muh tel ding kisam. Tun na tungah kong gen bang lianah na muh tel ding kisam. Denin kong gen. Sangmang innkuan sagihte i kha khat sum ding tawmsan lo. Amau innkuan khat i kha khat sum ka piak pen ko innkuan i kha khat sum i a zah tampi, tamzaw lai. Innkuan khat bekbek nangawn. Ko a di ka ngah theih nading uh om ngiat lo. Ahi zong Pasian in zingsang khuavak mah amau kuan ma-in micina pek pan i theih ngei loh hi ta leh ama theihte ahi ve. Halleluiah. Na kiangate aw pio, nang kei nong tel lo hangin Pasian kei hong tel lua ci aw. Kei nong zonzon hangin Topan kei hong zong kei ci aw. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tutung i thulu pen koi a om na hiam cih thu hi. Bang hangah Adam Topan mu gige napi inah koi a om na hiam ci hiam cih leh na nuntakna sungah na hih bangbang Pasian tawh na ki-ap ding thupi. Adam tawh Topa kiho den hi napi inah a buk ding pen Pasian kiang gen lo ahi ve man. Topa aw, ka maisum luan va bu ning aw ci lo ahih ciangah Topa tawh a vai ap lo ahih ciangah Topa na thei lo ziau. Pasian ki-ap lo man thei lo. Elijah zong khat vei Jezebel kihta lua ahih ciang, Ahab Jezebel kihta lua ahih ciangah dum sungah va bu ahi ve. Lau lua ahih ciang Topa aw, ka pu ka pate sangin hoih zaw tuan keng, kei hong that lel in a cih leh Pasian a nuihza ahi ve. Na lamdang a bawl den, misi a phong thei pa pen numei khat kihta dum sungah va bu inah Pasian kiang nangawn a sih ding ngen. Topa Pasian, nang tawh bang hih nei a ci ziau. Tak kei, tak kei. Nang tawh bang hih nei a ci ziau. A lau a, a tai lam Pasian thei maw thei lo? Thei napi in bang hih na hiam ci a bang hang dong hiam? Sun tawh zan tawh Pasian tawh thu gel khawmkhawm ah a pai hi napi in a tai ding Pasian kiang a gen hia? Tua hanga Topan thei lo ziau. Tuni vai khat peuhpeuh, neu ta leh gol ta leh, i Pa kiang na kohte khempeuh ama theihna sungah khangsak ahi ve. Na koh lote thei lo. Oh, A thei kei ta uh la lo. Na kianga teu piau nang guak na ngap le tua ci om le lo ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Buhcim tuihuana thu ngena Topa mai-ah na nek pen, na nek buhcim ahi hanga Topa Pasian na sung pana saguh ngek tui dawn banga energy in a puasak pen amah hi ve. Na up kei le na kiangate kiang, na up kei le na lenuai multe nangawn a khangkhang ve ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Telbat zawh luat na khem a khangsak pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Moses in tua thu a theih tak cianga en vo. Pharaoh kiang pai in a cih leh Moses lau luai ve. Pai ngam lo. Bang hang? Pharaoh pilna kum 40 sin ahi ve Moses in. Pharaoh i pilna, Pharaoh a lauhuaina, Pharaoh i vangliatna, Egypt-te vangliatna kum 40 sang a sin ahih cianga tel lua, tel lua ahih cianga Pharaoh lau lua man. Pai ngam ngiat lo. Tua hi leh Pharaoh a kihtak loh nadinga Pharaoh sunga a om vangliatnate sang a lianzaw vangliatna khat a tel a neih kei leh pai ngam lo ding ahi ve. Tua hanga Topa Pasian na khut ah bang om a, ciangkhut. Khia, a khiat leh gul suak pah. Dena ciangkhut hi lo hia le. A cih leh a gul i namah tu dinga kithuai a cia. Moses tai hi cia ve Lai Siangtho sungah. Tua ve a pil man ahi ve. Tai kei le tulum lel di ve. Na kiangah te hopih o, tai nading munte tai in ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Tai nang munte tai ding. Joseph a zi, a pu zi, Potiphar zi, a boss nu in ah gem khiankhian in amah guakkhan sung a om laitaka gem khiankhian in ah deihtaka man ahi ve, puan tungah man. I khialhpih o ci. I khialhpih o ci maw. Tua le Joseph a ding, tua sang a khuan a zi hoih zaw om maw. Ha, ka mang hoih ka cih mai. Hih sanga maipha ngah zawng na om maw khia. Ci thei ding ahi ve. Ahi man ci lo. A nihna, na khaw lopi, Topa hong dong phot ning ei, ci-a khukdina thu ngen. A ci hia? Ci lo. Thu ngen le a pin buan suk di ve. Tua hun khawng thu ngen hun zong hi lo. A man bang lo hiam cih leh, a pin a puan len ahih ciangin a man a puan suah in tai ci hi ve. Tua laitaka dawi hawlkhiat hun zong hi lo tua laitak pen. Jesu min tawh sah nupi tai, kong hawlkhia hi. Dawi kungpu tai ci-a a pi pen dawi hawl a, a hawl hanga tai lo e, a man len gige ven. Tua laitaka a tai ding pen a pi hi lo. Amah tai ding. Tu nang zong tep le muam, nek le dawn, lungsim hoih lo cih khawng na hawlkhiat hang tai lo ding. Zu, Jesu min tawh tai, kong hawlkhia hi. Na ciang tai lo ding. Bang, a man khe nei lo pi. Khe nei pen kua hi a? Nang na hih cianga zu, Jesu min tawh, hangbawi tata. Hangbawi tata. Nang taisan lecin a man hong pha zo nawn lo ahi ve. Tai theih nading munah tai pen pilna kici ahi ve. Halleluiah. Moses in ah tua ciangkhut a ih mikmek hang a tun gul hi tai ve. Tai kei le tu di ve. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Tua tai leuleu tak ciang i pa in ah, Moses, a mei panin man ci. A man zong a mei pana a mat leh ciangkhut suak leuleu. Topa in a maban bangmah gen nawn lo. A iang Moses in message ngah lian ahi ve. Oh. Oh. Message ngah lian ahi ve. Tua tawh Pharaoh mai-ah ding ngam ahi ve. Bang ahi a, a man a ngah? Khah leng gul suak. Len kik leh ciangkhut suak. Pasian khut in hong khah leh gul suak ding. Topan tavuan hong la kei leh gul suak ding. Topan tavuan hong la peuh leh ciangkhutpi suak ding. Halleluiah. Na nuntakna sungah Neu ta leh gol ta leh Pasian tavuan lak ding, ama i khut sung a tun nading a vaihawm ding. Na bawl pen khat Pasian khut sungah om kei leh gulsuak ding. Na lai atatte Topa khut sungah tun kei leh gulsuak ding. A gu tampi takin mi buaisak ding. Topan hong hopih ciat ta hen. Topan hong hopih ciat ta hen. Topan hong hopih ciat ta hen. Na phone Pasian khut in a let kei leh gulsuak ding. Tua ahih manin Topa khut in a let leh ciang khut suak ding. Amen. Amen. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Elijah in ah Pasian tawh kiho den kei pen, tua a tai ding, a va buk ding khong Pasian gen nawn lo ahih ciangah Topa in ah, nang tua bang hih na ci zia. Na vai Pasian na ap loh vaite Topan hong theihpih lo. Mu gige ta leh thei lo. Tua bang a om loh nadingin, halleluiah, kalsim Topa tawh kithuah ding hi teh. Tai 1000 na pai dinga tai 1 na pai zong kal khat tawh a kipan ahih manin na kal khat sim uh Topa tawh kipan un. Na langa omte sangin nang lama ompa lianzaw cih phawk in. Elisha in thu a ngetsak lian ciangin a mit kihong a, lau lo, lau nawn lo, lau thei nawn lo hi. A hangin aman mutel hi. Tuni Topa in nang tavuan hong lakna mutel ta in. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Theihtelna in zawhna piangsak hi ci. Ute naute, leitung lam ompa sang note lam ompa kei lianzaw ing cih Topa hong kipulakna na theihtelna pen thupi mahmah hi. Goliath 39 vei awng mawk hi. Tua laitak dong kua mahmah in amah a khawlsak thei lo hi. Saul kumpipa in galhiam tampi nei, galkap tampi nei a, amah zong kumpi a sathau nilhna a ngahpa zong hi ta leh, amah a ko ding le a hamsiat dingin Goliath pen 39 vei dong awng hi. Khaktan zo lo hi. Goliath zingsang khat vei, nitak khat vei, mualsang dawn pana a nuai-a om Israelte a hamsiat det pen Israelte lau cih taka lau hi ci. Tapa a neih nangawn uh lungdam zo nawn lo. Israel gam sungah tua ni 40 sung peuhmah lungdamna om ngiat lo. Galkap khempeuh Goliath aw a zak nak leh leikawmah bu lianlian uh hi. Zingsang khat David a kici naupangno khat hong tung hi. Tua ni pen ni 40 ni a cin ni hi zen hi. Goliath khat vei awng leuleu hi. A awt lian takteh Goliath in ah Israelte hamsiat, Israelte Pasian hamsiat, galkap teng a banban a hamsiat, nong ngap uh leng pai un, kei tawh kilai ding khat hong sawl un, kei tawh kilai ding nong zoh leh ko ka gambup vua no sila, ken kong zoh leh no khempeuh kei sila, ci lala mawk hi. Kuaman amah do ngam lo hi. Tua awt ziahziah David in hong za hi. David in hong zak takteh David pen nak heh lo ta hi. Khawl! Ci mawk hi aman. Goliath awtsan kik hi aman. Nang Israel galkapte, Pasian galkap honpite a awtsan ding, a hamsiat ding a kua na? Nang vunal lo khat in gawlpheng lianga na awt pen kua sawl a? Ci mawk hi. Tua lian takteh Goliath a thugen ding man nai lo hi ta leh khawl lian hi ci. Tua khit zawh Goliath awng nawn lo. I theihsa mah bangin Pasian in David zangin Goliath beisak hi. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua thu a kizak tak ciangin ah Saul kumpipa kiangah thu hong kipuak hi. Kumpipa aw, lungdam huai mahmah thu khat hong gen ning. I gam sungah Goliath a kihta lo khat om hi. I gam sungah Goliath a ngap mahmah khat om hi. Kua hi a? Pai manlang tak va sam. Tangvalno khat hi. Pai va sam. A sam kil khat hi, pai va sam. Ciang amau zong pai in ah, David va sam uh hi. Saul kumpipa pen ka galpa a do ding khat ka gam sung om tai takte ciamah lungdam lua lawp lua zong tu thei lo a ding in ah kihot kei hi. Goliath pen pi 9 le lang ci leng, pi 9 le lang huatan. Goliath a lau lo pa pen pi 10 pek mai diai takte ka hi ciat kul ding hi ci. Aman pi 10-na en en, pi 10-na en en a, a na dawn leh sawt luang tung thei lo ci. Nai en leh nai sawt lo ta. Tua hi cianga Saul in ah kongkhak cingpa kianga, "Kam Za Mang, ka mi ngakte tu dong sung lai lo maw?" a cih leh, "Kumpipa aw, hong tun zawh sawt ta," ci. "Koi ah, koi lampi hong tawn ei a?" "Hiah kongvang mang tawn uh." "Koi ah?" "Tua na ziat lamah." "Koi ah maw?" "Na ziat lamah en suk ve," a cih leh a kiangah samkil thikthek, tangval no tiuteu khat tu tiuteu hi ci. "Kua ah Goliath a ngak pen?" a cih leh David, "Keimah," ci lian ahih cianga, "Boy, nang Goliath kihta lo maw?" "Kihta lo e." "Ho hi maw? Ho. Thupi lua ce maw, thupi lua ce. I maw, Goliath i cih pen a neu tunga galsim a hat hi na, a tun pi 9 le lang pa, a mai thaltangte pen siam lawng ciacia pa maw, kaih 50-na a pia sawmtang pen ngim lo a theksa a kha ziau. Mate boy, telte maw. Tuna nang i gamah nang bang mi hong om lungdam lua, tuna Goliath tawh a sawt lo a kido ding cik ciang na gol ciang maw. Tuna tun va ciah inla, nang ni khat an bangzah vei ne?" "Nih vei." "Tua le tun va ciah inla, an ni khat in ah nga vei bang ne ding maw. Tua takte na pong golsak mahmah ding. Tu nang pong bangzah pha na hia?" "27." "Ho hi maw, amah pen pong 500 bang a pha. Nang zong a tawm pen pong 400 bang na phak masiah an deih tak a ne ding. Tuate ni khat tai sagih bang tai den kei ding maw. Exercise lim tak a bawl ding tel thei a. He, tua teng na hih khit takte hong pai kik in maw boy." Kam Za Mang, nang kei naupang sa maw? Kimawlna sa maw, nang i sep mipi ni lo hia? Hih tengah naupang no khat nong paisak peuhmah, a cih leh David dingto. "Kumpipa aw, kei naupang hi lo. Kei naupang hi lo. Ka pa tuu khempeuh keima tavuan la. Ngalkhawngte hong pai. Ka pa tuute man. Kei zong diang phei a kha tawp tum lawi ziau. Kha lawisa tai, tu dong kipeh nai lo. Humpi hong pai, ka pa tuute man, kei zong delh phei a khamul pana man, deihtaka hek kawi ziau. A kap tu dong khawl nai kei tua humpite zong. Vompi hong pai, beng lum ziau. Ka pa tuute sate kam sung pana ka lak hi." Hua, hua Goliath kici phiaiphuai khawng. Hua tengah vompi cia zong hi kei, ci mawk hi ci. Lawmpa deuleu vel lo. Tua ciang kumpipa in ah naupang hopih a hopih ngam nawn lo. Nang a ngap takpi maw? A ngap bek hi lo, a zo khin a hong pai ci. Zo khin a ci. Oh, tua hi leh pai o le ci. Paisak. Kam Za Mang, ka gal puan lau ci. Kumpipa in ama i gal a do ciangah tua a sik puanpi pen silhsak. David a silhsak leh lawmpa ding zo nawn lo. A kumpipa, kei kingeina seh keng ite, ite, hong suahsak kik o ci, suahsak kik. A sai lilak. Kei tawh ngalkhaw ningte khawng ka kap lup ziauziau lel. Tua takteh Saul in a cih nang thei nawn lo hi cia, Topa nang ompih hen o le bawi ci. Hi hen o. A lutang ciahpih ning ei. Galdona phual a pai. Hua lamah amau hun lai-a galdo dan pen chaung taih cih bang om lo. Cak bang ei a, tualpi maitang khat a maw, Ki-en lela kido uh ahi ve. Kito ziahziah, kito ziahziah. Den takteh kilai ni ei a cih uh tak cianga tua tualpi mai kilai uh ahi ve. Hua lamah Philistine-te, hih lamah Israel-te om. Mi khat hong kuan vo ci. David pen pai thengtheng ve. Pai thengtheng. Saili khat tawh e. Goliath pen thangpai lua. Naupangpa, nang tawh ciangkang khat tawi a kei kiang nong pai ka ning hong sa ni a ci. Pasian in galhiam tawh zawhna a lak loh lam na theih nading. Nang thah nading tawh tempai puak kul kei, tua na kawng a om si nang kong thah nang. Ci maw. David hong pai phei tak cianga Pasian a lungdam lua. Michael manlang tak ci, vantung mi Michael sam, Michael zong pai. Pa bang ei a, om i ngei. Na mu hia hua tengah, na mu hia ka nasempa, na mu hia. Amah pi 5 le letmat 3 khawng bek pha, a galpa pi 5, pi 9 le letmat 6. Tua a lauh loh na thei uh hia, kei hong muan luat man ahi ve, na thei hia. Amah sangah kei ka liat zawk lam a tel luat mana, a do ngam hi se na hi ve, na tel uh hia, ka mipa na mu hia, cia Pasian tha ngah lua. David a pai ciauciau pen Pasian tha ngah lua. Manlang tak tuaksuk inla. Mite mai-ah hih zah laka nuntakna kham a kei hong muangpa, ken zong mi khempeuh mai-ah lamto nuam ing. Manlang tak tuak unla, David en gige un ci. Goliath i nung lamah vantung mi khempeuh om unla, a dekkhuk sat dingin a baihsan omsak in ci. Goliath nungah. David kiangah a om, a manlang thei pen vantung mite om unla, David in saili, a sailungtang hong lot takteh, tua sailungtang hong leng sailungtang pen limtakin ah man inla ci. Man dingin ah paipih ding hi teh ci. Paipih ding, mite tua na khut musak lo ding, amau sailungtang bek a leng musak ding. Paipih dingin ah Goliath i tal, Goliath i lukhu a tal tawm khat bek vang ahi ve. Tua lo khem a sik ahi ve. Tua a vang ciuteu sungah David i suangtang phut phei ding hi teh ci. Na sep ding dan limtak en. Nang tua a tal sungah suangtang na tah lian leh a nunga vantung mite a deksat ding na thei uh hia? Action bawlsak phot ci ve Pasian in. A zenzen a nang suangtang tah phei nai lo a, a nunga ten mawksat lo ding na thei uh hia? Na kituahsak kei uh leh ka laptoh thaman om lo ding ahi ci. Amah pen Pasian in ah David a lamto nuam lua. Tua tak ciangah vantung mite kiging. David in ah a saili vikvik in ah a khah tak ciangah vantung mite in cik man lian. Lenpi min bel a suang lengleng a mu e. A suang leng hi lo, vantung mi len. Lenpi in ah hua lamah a dekkhuk sat ding leitenga a mai-ah pai ding pen kiho in ah amau nih zak dinga khat nih thum buk. A Lai Siangtho en leuteh Goliath taltang suangin a khak ciang thalpuk ci lo ahi ve. Khupuk beba hi ci mawk. Ahi ci khak le ahi ci kul ahi ve. Ahi a tun ahi ci khak le khupuk ci mawk ahi ve. Lai Siangtho in tua ci gen ahi ve. Tua hi leh suangtang hanga puk ahi a, a nung lama dekkhuk hanga puk ahi a. A limlimin Goliath a that pen kua hia? David hia, vantung mite hia? David hia, vantung mite hia? David zaw hia, Pasian zaw hia? Topan mimal khat sim a hopih ciat ta hen. Halleluiah. Action a lak David hi bek a, zawhna taktak la Pasian ahi ve. Tua ahih manin leitung lama omte sangin nang lama ompa lian zaw ding. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Hih tengah David a bangci a gal zo hiam cih leh en vua hiah. David in vun at mi ahihna tel hi ci. Saul zong vun at mi mah, vun atna pen Pasian tawh kiciamna, Pasian mite hihna kiciamna. Saul zong vun at mah, ahi hang Saul in ah vun at mi ahihna pen David tel zah tel lo. Kei pen Prinyan mi ka hi, thuciam mi ka hi hi ci David tel bang a tel lo ahi. A nihna ah David in ah Goliath sang Pasian lianzaw ci a man tel lai ve. Halleluiah. Saul in a bang a Goliath kihta hiam cih leh Goliath i hatna, Goliath i siamnate Saul in theih cih taka thei, bang sang thei zaw, a Pasian vangliatna sang thei zaw. Tua ahih manin Saul in David bang ci hopih hi a, amah pen a neu tunga galkap siampa hi a, thalkap siampa hi a, pi tua zah pha a, a cih daudau pen Pasian sanga Goliath tel zaw ahi ve Saul kumpipa hi. I nuntakna sungah ei lamah om i Topa sanga i haksatna i tel zawk nak leh tua lamah na lungbuai ding hi ta hi ve. Topa in hong hopih ciat ta hen. Topa in hong hopih ciat ta hen. David in ahih leh Pasian tawh tehkak ziau ahih cianga Goliath sang Pasian lian zaw, Goliath sanga Pasian hat zaw, Goliath sanga Pasian vangliatna nei zaw, limtel lua ahih mana Goliath khawng Pasian tawh a tehkakte bangmah tham hi lo. Na masuan vai khempeuh Topa tawh etkak in, Pasian adingin bangmah hi lo hi. Topa khutmate a mu ding na hi hi. Action lak ding pen nang hi bek teh. Zawhna la ding Topa hi zaw hi. David in hatna siamna le galvante hangin zawhna kingah hi lo, Pasian hang hi cih a telna thu Samuel masa 17, a neu 47na teci pang hi. Tuni takin zong itna tawh sanggamte khempeuh kong gen nuam hi. Leitung lamah ompa sangin nang lamah ompa lian zaw hi. Bang a hiam na mai hong khak pen? Nang lamah ompa lian zaw hi. Kua hiam nang hong lunggimsak pen? Nang lamah ompa lian zaw hi. Halleluiah. I vekpi in dingto in ah tuni Pasian i khutma na tungah gamtangsak ding hi teh. Kha Siangtho in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Ute naute, na haksatna sang Topa lian zaw hi. Limtakin a tel den in. Pasian in Adam aw, koi om na hiam ci. Topa, maizumin ka kibuh hi ci. Bang hang maizum na hiam a cih leh ka guaktangin om ing. Na guaktangin na om lam kuan hong gen hiam ci. Ute naute, na guaktangin om teh kuan hong ci hiam? Topa in dong hi. Pasian in Adam na guaktangin om teh ci lo hi. Maizum huai teh a ci a, a maizumsak pen Pasian ahi a, Satan ahi a? Satan hi. Tuni in ah kei khang nawn kei ning na cih nadinga na khanlohna, na khanloh nading, na khan theih lohna hanga lauhna pen koi pan na ngah hiam? Pasian in nang khang kei ni teh hong ci lo hi. Na galpa ci hi bek hi. Topan na thanem ciang nang na thanem hi Topan hong ci lo hi. Kei ka ma kihong nawn ken teh cih na ngaihsut teh Topa aw ngai in, kua in hong ci hiam hong ci ding hi. Pasian in nang na ma kihong kei hong ci ngei lo hi. Na mai-ah na langah ompa sang kei ka lianzaw hi Topan ci. Tuni, tu laitaka na lau penpen sangin nang tawh ompa muanhuai zaw hi cih phawk in. Topan nang adingin cik ciangin na sem ding hiam? David in ah Pasian kei lamah a om Pasian lianzaw hi ci-in pulak a, tua adingin galdo dingin inn pan hong pusuah ni-in Pasian i khutmate mu a, a galte in ah a maizum ding ni-un a ciapteh nite leitung bupah a minthan ni-in Topan lap laihtosak hi. Galte sila ding hi ci-a a ciapteh ni-un amau a galte uh sila in man uh hi. Tuni na lungkham mahmahte nate do dingin kiging inla, Pasian kei lamah om hi. Amah lianzaw hi. Tua Topa hangin ah na nuntakna sungah Pasian mai-ah galphual ah hong pusuak ding hi teh. Tuni pen na lungkhamna khempeuh Topan zawhna tawh hong laisak ding hi. Kei Kawlpi ah ka om lam leh Pasian nasem khat ka hih lam, Myitkyina pekpek a i sanggam Senten thei ing thei lo hi. Kei zong thei keng. Ahi zongin Pasian in thei hi. Pasian in kei hong thei hi. Tua ahih manin kei a dingin hong thei ngei lote Topan sawl a, ka van gik khempeuh tuni ciang dong Pasian i vangliatna ka muhna kizom paisuak dingin lam hoih pen suak hi. Tuni kuaman hong tel kei kha inteh, Pasian in nang hong tel hi. Mi kiang na genkhiat ngam loh na lungkham mahmahna om hi. Nang guak om lecin na lungzing in, na lungkham a, na khitui takte Topan mu hi. Mite tawh na om ciang na maitai mah hi. Ahi zong nang guak na om ciang na ngeina piang zel hi. Eite sungah ni tampi kha tampi thungen om hi hang. Pasian ngakin thu na ngen hi. Ahi zongin na vaite kihong thei lo ahih manin mi zakin na gen ngam ngei loh hang na lungsim sungah Pasian in kei hong nusia ta hi tam? Pasian in kei hong don nawn lo ahi tam? Ka thunget za lo ahi tam? Pasian nangawn na telkhial hi. Tuni itna tawh kong gen hi. Pasian in na khitui malte ciamteh hi. Tuni hun tampi tak na ngakte tuni takin Topan pia ding hi. Hannah in kum tampi a ngetnget a ngah loh ta, biakinn, Silom biakinn kongmai inn tualah hong pai a, tua munah a khukdinna ah Topan pia hi. Samuel pia a, kamsang, thukhenmang le siampi, sathau nilhna thum a ngahpa pia hi. Cikin pia hiam? Topa mai-ah a lungsim khempeuh a sun ni-in pia hi. Tua ahih manin ah tuni nang lamah ompa lianzaw hi cih phawkin, na haksatna sang Topa lianzaw hi. Na kisapna sang Topa lianzaw hi. Laisak sungsungin ah tuni na Goliah otkhuan pia nawn ken. Nisim na nuntakna hong lunghimawhsak na Goliah awngsak nawn lo ding hi teh. Zingsang na khanlawh ciang na dipkuat zelna na thei hiam? Goliah awngsak hi teh. Vai khat peuhpeuh na zak ciangin na lugol a na dipkuat zelna na Goliah awng hi. Tunin tua Goliah sanga Pasian nang a ding a liatzawk lam na tel hi. Tuni a kipanin Goliah awng nawn ken ci ding hi teh. Kei lamah ompa lianzaw hi ci-in Pasian in tuni nang a dingin kum tampi na ngak nite tuni nang a ding ni hong tung ta hi. Pasian maipha na ngah ding ni hun hong tung ta hi. Nang a dingin vai lianpite hong kihawm ding hi. Topa khutmate lamdang takin mu ding hi teh. Laisak sungsungin ah Pasian mai-ah na lungsim sung na khensat bangin Topa mai na na ki-ap inla, Topa in ah tuni amah nasep khuan pia ding hi teh. Nang sangin amah a liatzawk mah bangin na galte sangin amah lianzaw hi. Kirababa shakarama mama sarpraise. Kurababa shakarama mama si. Shikarama daranana. Natna hangin lungkhamna na nei kha hiam? Pasian hong damsak thei pa lianzaw hi cih phawk ding hi teh. Na falte kikhak cip a, na lampi bingin na mu hiam? Lampi ahi lo lampi thak a bawl den Topa Pasian nang tawh om khawm hi. Tunin Pasian a liatzawkna lungngai in, nang lamah ompa lianzaw hi cih tunin phawk in. Kirama marama shakaraba. Oh, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Tunin Pasian lianzaw hi, nang lama om pa lianzaw hi ci phawk in. I pray, I praise Him, I praise Him. Kurama mama, kurama mama. Lam ahi lo lam a bawl den Topa hi. Lam ahi lo lampi dang a vaihawm den i Topa hi. Nang a dingin Pasian in lam thak a bawl thei lam lungngai inla. Oh, na lunghim. Sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Nang lama om Topa in a lam ahi lo lam hong bawlsak den Pasian ahi hi. Ute naute, nang lampang pan lampi na muh loh hang Pasian in lampi nei hi. Israelte simzawh loh mi teng 30 valte nek ding Topa Pasian in tuipi sung panin vamimte puak hi ci-in Gamlak Vakna 11na gen hi. Ute naute, vamim pen tui sunga a om hi lo hi. Vamim pen mualpawn a om hi. Pasian in a puak ciangin tuipi panin puak hi. Bang a deihna hiam? Pasian in a mite adingin na sep ciang lam ahi lo lampi zangin na sem hi. Topan kei kisap hong pia dingin Kawlpi ah mi khat zang thei hi lo hiam? Pawlpi sung mite khat zang thei hi lo hiam? Ahi thei vetvet lo ding, ni thum bang paina lampi panin minam dang khat hong sawl Topa in lampi dang khat a vaihawm hi lo hiam? Tunin hi thei kei ci ngei ken. Nang ading hi thei kei ci ngei ken. Nang lama om Topa lianzaw hi. Tuni takin Kha Siangtho in mi nang a thakin hong lawng ding hi. Mimal kha simte tungah Topan kha in na hong sem ding hi. Na nuntakna sungah na ngah ngei nawn loh mi pawlkhatte in na mansuahsa, na lungdam mahmahnate tunin hong tung kik ding hi. Mi pawlkhatte in na ngah ngei nai loh Kha Siangtho i lawnna hanga na tungah a lamdangnate tunin hong piang ding hi. Bang hang hiam cih leh aman nang hong it hi. Aman nang hong it hi. Aman nang hong it hi. I vekpi in hong ding to pak unla, Topa lawnna nuai-ah ki-ap pak dih ni. Na na ding to pak in. I praising, a mailam hong neh phei unla, na lungsim uh siangtho takin Topa na na pia un. A mailam hong neh phei vo, mailam neh phei vo. Hong ding to vo, hong ding to vo. Khiraba shakara ma ma ma. Hia mailam neh phei vo. Khirara ma ma ma. Khirara ma ma ma. Khirara ma ma ma. Amen. Ding sak o, ding sak o. Khirara ma ma. Tuni tak Kha Siangtho in kei hong lawng hen ci-a lunggulh a nei, lunggulh khempeuh a mai hong pai vo, a mai na na ki-ap vo. Kha Siangtho in kei hong lawng hen ci-a lunggulh khempeuh a mai lam hong pai. A nung lam a te zong a mai na pai, hih lam hong neh phei, a mai hong neh phei. A mai hong neh phei, hong neh phei, neh phei. Tuni a kipan na nuntakna sungah mi mai-ah Topa in hong paipih ta ding hi. Topa in mi mai-ah hong paipih ta ding. A mai-ah hong neh phei, a mai-ah, a mai lam neh phei. He he. Kirara ma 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 ra shakara. Ooh. Hallelujah. mama shakara. See the Lord. See the Lord. Ute naute, Isaiah lian 30 a neu 18na ah, Pasian in note hong hehpih nuamin hong ngakngak hi ci hi. Pasian in note hong hehpih nuamin hong ngakngak hi. Hong hehpih ciangin amah kipak ta hi ci hi. Hih zah a hoih pa a nei i hi hi. Nang hong hehpih nuamin mi khat in ni bangzah hong ngak ngei hiam? Kum bangzah hong ngak ngei hiam? Tuni takin Pasian in nang hong hehpih nuamin ah hong ngakngak hi. Praising the Lord. Halleluiah, halleluiah. Topa nang hoih lua ci, Topa aw. Oh, halleluiah. Khira baba shakara. I khut siangthote lamto ni. Kha Siangtho na tungah hong kibua ding hi. Kha Siangtho na tungah hong kibua ding hi. Lau lo ding hi teh. Mi pawlkhatte na nuih thangsuah leh tua pen ama tha hi. Peter bangin kilamdangsak hiam? Kha Siangtho hi. Na sunga om natnate zong dam ding hi. Na theih loh kalin dam. Na theih loh kalin dam ding hi teh. Na theih loh kalin gamlapi tung thei ding hi teh. Mi pawlkhatte tungah na pumpi thakhatin hong sakha ding hi, lau lo ding hi teh. Kha Siangtho in na sep ciangin vai lianpite piang hi. Na tha zaw in puk kha ding hi teh, lau lo ding hi teh. Na kam panin na zat ngei loh kam tuamtuam hong poksuah leh zong lau lo ding hi teh, tuate pau ding hi teh. Tuni Topa Pasian in nang tungah vai thak hong hawmsak ding hi. Na hanciam a na pai piang zo lo nate Topa nang tawh piangsak ding hi. Kirara mama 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 mama. Oh, I praising the Lord. Oh. I khut siangthote lamto ni. Kha Siangtho aw, hih munah nang kong muak uh hi. Amen. Mimal khat simte tungah tuni na kha hong gamtang ta hi. Amen. Mimal khat simte nuntakna sungah nang tuni thu nei ta hi. Kha Siangtho mei kong muak uh hi. Kha Siangtho mei kong muak uh hi. Eite sungah Kha Siangtho in a na lianpite sep kipan ta hi. Na phawk ngei lohna tampite na phawk hi tun. Kha Siangtho in nang tungah na lianpite sem ding hi. Shakara baba. I khut siangthote lamto ni. Khat, nih, thum kong cih ciang Kha Siangtho na tungah kha hong kibua ding hi. Na tuah ngei lote tuak kha ding hi teh, lau peuhmah ken. Nang mi kilamdang san ciah ding hi teh. Khat, nih, thum, fire! Fire! Touch! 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 Touch, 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 touch. Touch, touch. Kora baba baba shakara baba baba. Kira ra baba shakara mama mama shakara baba barise. Kira ra mama mama mama. Oh, hara baba shakara. Touch. Touch. Kira ra baba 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 shakara mama mama mama. Kira ra mama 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 shakara baba baba. Kha Siangtho in nang hong it. I'm praising the Lord. I'm praising the Lord. Kira ra ba ba ba. Topa hopih in. Topa hopih in. Topa hopih in. Na nuntakna sungah na lian tampite Topan tunin bawl kipan hi. Nang adin vai lianpite piang ding hi. Kira ra ba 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 shaka ra ma ma ma. Oh, kira ra ba. Touch. Kira ra ba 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 shaka ra ba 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 da ra na ma ma. Kikhucipna, kihencipna khempeuh Jesu min tawh ka vaktatsak hi. Ka phelkhiatsak hi. Amaute migualzote inn ah ka pulak-khiatsak hi. A sung panun lungkhamnate bei ta hen. A sung panun launate bei ta hen. Jesu Kha Siang in cihtheihna amaute sungah mun la ta hen. Hallelujah, praise Him. Hallelujah, praise Him. Kora ba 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 shaka ra ba ma da ra na. Oh, oh, oh. Kira ra ma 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 ma. Kira ra ma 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 ma. Kira ra ma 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 shaka ra ba ra. Pa aw, kote nong it hi, ka lung uh dam lua hi. Ko adin vai lianpite nong omsak hi, ka lung uh dam hi. Kira ra ma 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 shaka ra ma ma. Shaka ra ma ma. Shaka ra ma ma. Oh. I Pa tungah pulak nop na nei leh na pulak hithiat ding hi teh. Genkhia in. Na zat ngei lo om leh zong zang in. I praise Him. I praise Him. Kilamdanna nang sungah Topan, kilamdanna nang sungah Topan vai lianpite piangsak ta. Oh, oh, oh. Kira ra ma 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 ma. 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 He, he, he. Sila lama, sila lama lama. Jesu Khazih min tawh tunin kha gam taksa gam ka hongkhia uh hi. Nuntakna sung va kidal kikhak khempeuh Jesu min tawh ka honsak hi. Yeah, hallelujah. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. I praising the Lord. I praising the Lord. Ni tampi hun tampi tak a ngak Topa tunin na mite tungah a ni a khate uh a tunna thu ka pulak-khiatsak hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Hun le nite a nei Topa nang amaute lamah na omna thu ka tangkosak hi. Hallelujah, praise Him. Hallelujah, hallelujah. Kira ra ma ma ma. Kira ra ma ma. Topan sem thei. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zo lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei hi. Shakara ba ba ba. Kira ra ma. I vekpi in Topa kei a dingin nang a lianpen in om na hih manin lungdam ing. Khatvei i Pa hopih in i vekin thungetna nei khawm dih ni. Hallelujah. Tuni a kipanin a gawlliah uh a bei hun ka tangkosak hi. A diphuat, a diphawn den kei khuahun khempeuh amaute a dingin a beina thu ka tangko hi. Hallelujah, praising the Lord. Na mite ading nang na hoih. nang na lian. Kam tawh kigen zo lo, ko a dingin na lianpi a bawl den Topa. Leitung lamah om pa sangin kote lamah a om na liatzawkna thu na tate nuntakna sungah theisak, telsak, musak na hih manin nuam ung. Halleluiah. Lungkhamna khempeuh tunin thupha tawh kilaih ta hen. Jesu min tawh hih thute ka tangko hi. Huraba shakara mama masi. Nang kong it luat manin ah na tungtung ding hamsiatnate thupha in laih ning cih na kamciamte a thakin ka pulak-khiatsak uh hi. Topa'n sem thei hi. I praise you. Na tate hong paipih van gik khempeuh thupha tawh kilaih ta hen. I praise the Lord. I praise the Lord. Kirara mama ma. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong nei. Topa'n nang a ding a hoih pen sem thei. Topa'n sem. Yes. Yes. Sem thei hi. Hallelujah, praise Him. Kirara mama ma. Kirara mama ma. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hei. Eite lamah om pa lianzaw Topa'n sem thei lua. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Tuni takin ah Topa Kha Siangtho in ah nang le kei hong ompih hi. Amen. Eite laizang hong ompih hi. Amen. Te khut siangthote khatvei ama lamah lamto ni. Ei nuntaknate sungah mi tampite i teci pannate zaza ding hi hang. Topa, tuni takin kei nuntakna mahmah zong na hoihna teci hong ngahsakin, thudang tampipi zong ci keng. Amen. Na lunggulhna khat Topa kiang ngenin. Amen. Hallelujah. Ei vekin i khutte lamto in ah Topa sepzawhnate lungngai kawmin ah ama ompihna sungah i nuntaknate kidiah lai ding hi hang. Hun sausa lo in ah tawmvei Topa mai-ah kidiah khawm lai ni ei. Oh. Ei vekin ah Topa mai-ah kiko in ah thungetna nei ni. Halleluiah, halleluiah. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem zo hi. Nang lamah hong pangpa, nang lamah hong pangpa vanglian hi. Lianzaw hi, golzaw hi, thahatzaw hi. Oh, la, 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 la. Oh, re me she re le, le, le. Oh, ra ma sha ra la, ra la, ra la, la, la. Oh, halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi. A muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Khatvei lai, Topa aw. Topa aw, nang kong bel hi. A muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Oh, Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen, Topa nang le kei a ding a hoih pen gelsak khin zo. Amen. Topa aw, nang kong bel hi. A muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Amen. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siat le vei pan, siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa, tua kipanin ah ko lamah hong pang na hi a, ka langlamah pangte sangin ah Topa, ko lamah nong pannate, ko lamah hong pangpa lianzaw, thahatzaw na hihnate, tuni a kipanin ah Topa, lungmuang takin ah nangma sungah omta ka hihnate a thakin ah Jesu nam nga min tawh ka pulak ngiat uh hi. Halleluiah. Topa, lungdam lua ung ei Topa. Na min hong phat ngiat ung Topa aw. Tuni takin Topa, a keu nuntaknate khatvei nong nosuaksak kik a, vandai tuite Topa khatvei, aw Topa, nong nelsak kiknate hang zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni takin hong kibuak Kha Siangtho, tuni tak bek hi loin Topa, kizom paisuak in ah Topa, nangma sungah Topa kuang velvel dingin ah mimal kim nuntaknate hong thupha hong pia lai ta in. Topa, nitak nih sung Topa, biakpiaknate nangman nong zawhpih a nong kithuahpih manin na tungah lungdam ung ei. Ka sianu ka siapate uh zong Topa, cidam ludamnate, tawldamnate hong piaksak lai inla, mailam hunah Topa aw, tai tampi hong tonpih semsem inla, aw Topa aw, nangman na gam le lai dingin ah Topa hong zatsak to semsem lai ta in. Joshua-te Topa, Caleb-te a kum uh a tam hangin ah Topa, thahatnate na piak mah bangin na tate tungah zong Topa, thathak hong guatsak ngiat lai ta in. Siapate le ta innkuanpihte a kipan pawlpite zong thupha ka pia uh hi. Nangman na ompih na makaih inla, nangman na kithuahpih lai ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni hunte a kipat pan a tawp dong nong zawhpihnate hang na tungah lungdam ung. Hih mun pan khen ding ka hih man Topa, ka ciahna lamkalte ah nangma cingkep bitnate mimal kim ngahsak ta in. Nong zawhpihnate hangin na tungah lungdamin Topa Jesu min tawh thu ngenin ah kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen.